Praise the Lord, madaydayaw ti Apo kakabsat. Ikablaw ko tinapataganagan ni Apo tayo ng Kristo kada kayo amin ngagbuybuya manipod ti local TV channel tayo ti DC TP TPN channel 13. Kaya nagdangdangag iti radio channel tayo iti 693 kHz. Kaya oray pay kada kayo nga nakatune in iti Facebook live stream. Sa di naman nga paset ti lubong ti anyo nga pagdangdangan ti Jesus Our Hope Assemblies of God Church. Kaya siya't unay nga magibingbing ay kada kayo ti programa nga napauluan Hope for You. Ta tinamnama tayo masarakan laan kini Apo tayo nga Iso Kristo madaydayaw ti Apo. Kablawak ti patpatgen mi unay nga pastor awan sa bali no din ni Reverend Salvador Gaygayed. Kastamat ti pamilyana ken ti pakabuklan iti kongregasyon iti Jesus Our Hope Assemblies of God San Isidro, Candon City. Kastamat kadagiti amin nga ministros, church workers iti gunglo ti Assemblies of God sa dinuman nga paset ti lubong ti Apo ko matagtultuloy nga mang bendisyon kada kayo kakabsat. Pagyamanak met ita nga bigat dagiti master control tayo awan sa bali no di engineer Dennis Abilionar ken ni Sir Jomari Habab naimbag nga bigat yo kakabsat. Kahit kumat nga ibkas iti nalasunay nga panagyaman kadagiti nayat unay nga sponsors tayo iti dito nga programa tayo nga mangi parogawag ken mangi kasaba iti banghelyo ti Apo ket kararag mi nga kan kanayon nga ni Apo Dios iti mang peneg ken mang bendisyon kada kayo itadado. Ita nga bigat magisarita kada kayo iti napauluan God is doing new things. Ket ibasar ko dayto iti teksto nga masarakan iti Isaiah chapter 43 verse 19. Kastoy ti panagkunana iti Ilocano version. Kitain nyo ti baro abanag nga aramideg, mangrugin nga agparang makitayo itan, mga ramidak iti dalan iti letang, sadyay kan kayto kadagiti ubbog ti danom. Bendito nga Diyos, amami nga nasantuan, Apo madaydayaw ka. Itantanok mi, tinapatag-unay nga nagan mo. Agsipod, iti saan nga matukod ka nga kinamanagayat mo. O Diyos, amami nga nasantuan, dawatag Apo Diyos nga sukimatam ti pusok. Ket isagana na Apo Diyos nga magisago kadagiti dagiti bendisyon. Ngay bagam ita nga bigat. O Lord, dawatag Apo nga pulutam, tinalaboy nga adipan mo, ket ilagad Apo, iti babay iti krus mo. Sapay na kuma, O Diyos, ti Espiritu Santo ket agtignay pulutam Apo daytoy nalupoy nga adipan mo kastamat Apo dagiti amin nga magipagpartisipar iti daytoy nga gimong iti tangatang. Garod Lord ikumit ko amin ken ka dagitoy ken Kristo Jesus nga Apo mi. Amen. Patpatkek nga kakabsat ken gagayem mga duwa nga lawas nga awanak met kada kayo agsipod iti pakasiknan iti pamilya ken iti trabaho nga dayaw amin ti Apo agsipod ti patpatken mi nga pastor ni Reverend Salvador Gaygayed ket isu iti may nang broadcast iti kawan ko. Ket daytoy kakabsat nga tema tayo ken teksto tayo nga pangibasarak iti adal tayo ket no iyarig tayo iti maysa nga tao kuma nga adda isuna nga agbibiyahe iti maysa nga karayan ket daytoy nga karayan natyanan ket gapoy iti tikag agberri ket dayta iti kayarigan ti maysa nga tao nga naawananen iti pag-asa wenno namnama agsipod awanen iti pangalaan na iti inumen na nga danom wenno anya pa iti pangiserbian na iti dayta nga danom. Ngem ti Dios nga nabiyag nga nangipatayan tayo iti amin nga pamati ken panagtalag tayo agtimag nga kunana kitain nyo ti baro nga aramidek. Ket daytoy nga timag nga mangeg iti espirituan nga napayag tayo ket saan laeng basta timag laeng. No di ket maysa nga nadyusan nga proklamasyon nga ibagbaga ti Dios kada tayo nga isuna ket agtartarabaho iti likudan iti panagbiag tayo. Isu iti mga ator ken mangtartarimaan kadagiti banag nga saan tayo nga mapsaparan ken saan tayo nga mabalin nga aramiden. Ita nga bigat patpatgek nga kakabsat adda iti tallo nga nakabingbingayan iti adal tayo ket mapantayo nga dagos iti umuna. Number 1 kunana new things, new beginnings, redemption and new identity. When patpatgek nga kakabsat ken gagayem kunati teksto tayo nga forget the former things, do not dwell on the past.
Dito'y pagaratgat ti Apo nga ti panang bendisyon na kadagiti anak na ngagtalag ken kuana ket mapasamak inton palubusan tayon dagiti banbanag nga napalabas iti panagbiag tayo. Kaslamat iti maysa nga baso nga napunno iti danom saan mon nga may kan iti nayon na inggana nga maibos dayta nga danom. Ket kasta iti bendisyon ni Apo Dios gayton maibos dagiti danom kadagiti basbaso tayo sisasagana nga mang-replenish, mang-refill iti barbarumanen nga bendisyon iti panagbiag tayo. Dagiti nagamin dadduma nga tattao ket dagiti napalabas nga banbanag ket kasta unay iti panangpetpetda. Kasta unay iti panangigem da ket sa halos saan da kayat nga ibatan. Ngam dagiti napalabas nga bendisyon patpatgek nga kakabsat ken gagayem kasapulan nga ipaduyak-yak tayo nga di Dios ket managayat ken naimbag kada tayo tapno iti kasta ket dayta agbalin nga bendisyon kadagiti amin nga makangeg ket ti Dios itultuloy na tagaramid iti amin nga kinaimbag iti panagbiag tayo nitultuloy tayo tagpamati ken nagtalag ken kuana no dadto magamin ti tao ket malipatan dati agyaman iti Dios kadagiti bendisyon nga sagsagrapon da iti naldaw-aldaw nga panagbiagda no dadduma ket agreklamo dapay ket sanda nga maibidaran iti agpabasol. Malagipyo kadi dagiti Israelitas nga insalakan ni Moses manipod iti pannakakautibo daw wenno pannakaibalod da iti Ehipto. Sinabot lang arudan ni Apo Dios inted na lang arud aminan dagiti kasapulan da dagiti kanenda tinaldaw-aldaw iti monmon ti ulep nga manglinlinong kadakwada tapno saan da nga mapudutan ken saan da nga malammin no dumteng iti nalamiis nga parbangon. Maala da pay langit agdayamudom ket da itagsubli iti Ehipto. Dito kakabsat makita tayo nga dagitoy ti tattao ket awan iti pannakapennek na no maminsan. No sika nga kabsat ket adda ka nga nasaktan iti padam nga tao wenno gayem mo. Ket daytoy nabayagan nga panawen. Kasapulan nga lipaten mo saan mo nga laglagipen pay ket pakawanam ti panang pakawan ket automatic kuma iti panagbiag tayo agsipod tano saan mo nga pakawanan iti nagbasol ken ka kun ati nasanton nga surat nga saan tumot nga pakawanan ni Apo Dios ti basol mo sa jay langit ket rebeng pakawanin tayo ket lipaten tayo nga maminpinsan ket idatag tayo ken ni Apo Dios ket agdaydayaw tayo ken kuana tapunwan namanan iti kabarbaro nga bendisyon kabarbaro nga blessing ken ragsaken tayo itagbiag ken kuana iti naldaw-aldaw madaydayaw ti Apo. Number 2 kunana God make a way where there is no way. Manipod iti Exodus chapter 14 verse 21 and gana ti 22 saritaan na daytoy God parted the Red Sea making a path through the impossible. Dito'y kakabsat ti pakasaritaan idi kadagiti Israelitas nga kamkamatan dagiti soldado nga Egyptios agsipod iti panangirwar ni Moses iti dayta nga lugar. Ket demteng da iti maysa nga awanen nga maysa nga baybay so data ti Red Sea nga awanen nga pulos iti mabalinda nga pagtarayan. Ket idi kim mamang ni Moses ken ni Apo Dios ket kuno na ni Apo Dios ken kuana ilayat mo dayta sa rugod mo iti baybay ket pinagbisngay ti Dios dayta nga nalabaga nga baybay ket nagnada nga bimmalasiw nga awan iti nakan-anwanda ket idi met nga nakabalasyo dan ket umay dagiti nga soldado ket padasen damat nga kamatan dagiti Israelita pinadas dati bimmallasyo ket nagsubli iti bisngay na data nga baybay ket nalmas da amin dagitoy nga kabusor ti anak ti Dios. So makita tayo kakabsat ken gagayem no kasano ti naman nakabalin ken kinabilag daytoy nga Dios nga kaskasabami kada kayo madaydayaw ti Apo. Ti Dios ket agaramid wenno agtignay iti kaskas daw inton dagiti matalag nga anak na ket adda ti sitwasyon nga imposible wenno sandan nga masaparan nga kaslawanen iti mabalin nga solusyon wenno pamayan patpatgek unay nga kakabsat daytoy nga Dios nga pagserserbian ken daydayawan tayo ket mapagtalkan kadagiti amin nga karkarina dagiti amin nga
Karkarina ket mapagtalkan aramiden na kada tayo. No lakit agtulnog tayo kadagiti bilbilin na madaydayaw ti Apo. No malagip yun, Elias nga propeta ti Diyos, idi nga nasarakan na, iti aginang, agpidpidot iti ruting, imbaon ni Hiuba isuna nga mapan, iti maysa nga lugar. Ket nagtulnog da iti nga Elias. Idin nga awanen iti mabalin na nga kanan, ket nakita na daytoy nga agina. Ket dimawat iti kanen na, ket daytoy nga balo ket iti mapan na mangalat inuman impakabakam ni Elias nga mangisagana iti kanen na. Ket daytoy balo kan di anak na maudi kuman nga kanen da dayjay maudi nga lutwen da ket orayen danton iti papatay da agsipod iti karigat iti sitwasyon iti dayta nga panawon. Tiempo iti besin. Ngem idi nga inyo nana nga pinakan daytoy nga anak ti Dios. Idi apan nagluto ti kanen na kitain na iti karambana ket napnapno iti arena ken napunno iti lana jay pagyanan na. So makita tayo nga iti panagtulnog ket agaramid ni Apo Dios iti naisingsingayan kadagiti panagbiag tayo. Isut gapong nakakabsat ken gagayem nga naimbag itagtulnog kadagiti bilbilin ni Apo Dios agsipod ta ibagana dagiti pagsayaatan tayo madaydayaw ti Apo. Ti may katlungan maudi kakabsat ken gagayem God's new things brings transformation and life. Dagiti barbaro nga banbanag nga ipaay ti Dios kada tayo ket balbaliwan na iti panagbiag tayo. Kunana iti nasantuan nga surat iti 2 Corinthians chapter 5 verse 17, if anyone is in Christ, he is a new creation. When patpatgek nga kakabsat ken gagayem, ti maysa nga tao nga seryoso iti kaaddanak ken Kristo ket may matangan na iti nalaos nga panagbalbaliw iti panagbiag na. Inton isuko tayo ti panagbiag tayo ken Kristo ket awaten tayo dayta sagot ti pannakaisalakan. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo ket manipod iti nainlubungan nga ragragsak ket masukatanton iti nadyusan nga panagdaydayaw ken panagserbi iti Dios. There will be a total transformation. No italag tayo ti amin nga panagbiag tayo ken ni Apo Dios. Mas pilyen tayo ton iti nadyusan nga aramid ken ragragsak ken no panagdaydayaw ket talikudan tayo ton dagiti makadadael nga aramid nga nainlubungan. Ket awan ti serbi nga ragsak kay bilang ti lubong nga napateg. Awanen ti kapipintasan nga aramiden na dayta nga namati nga tao no di iti panang berbirong na iti presensya ni Apo Dios ken kuana madaydayaw ti Apo. At addan nga kayat na iti agaramid iti wenno makipagpaset kadagiti prayer meeting, fellowship, discipleship ken ket na administro kay nangasawan mangibingay iti naramid ni Apo Dios ken naisingsingayan iti panagbiag na. Manipod iti nainlubungan nga panagbiag na mabalbaliwan iti nailangitan agsipod ket Espiritu Santo ket agtaeng iti biag kadagiti amin nga nangisuko ken immawat ken ni Apo tayo nga Jesu-Kristo madaydayaw ti Apo. No iti teksto tayo ket adda iti paset na kunana rivers in the desert. Ket isimsimbolo na iti revival and refreshing. Not just a revival kakabsat daytoy no di ket naisingsingayan nga panakipagpaset tayo iti panagbalbaliw panagbaro nga namnama nga iti ti Dios kada tayo. Maysa nga napintas nga ehemplo ditoy ket dayjay Samaritan woman ijay bubon nga napandimawatan ni Apo Jesus iti numen na. Basarakan dayto iti John chapter 4 verse 13 hinggan ti 14. Ken kayat ni Apo Jesus nga ikan iti danom tapno sa anton nga mawaw. Kaya iso daytoy iti kuna tayo nga living water nga mabalin nga mangbalbaliw iti panagbiag na iti interong lugar iti panagnaid na iti daytoy rabaw ti daga. So naklat dayta nga bang babae agsipod ammo ni Apo Jesus iti amin nga uneg iti panagbiag na. Mabalin nga iti panagkita tayo ket basit laeng daytoy nga panagbalbaliw iti bukod tayo nga panagbiag. Ngem daytoy nga
nang rugi iti basit ket dumakkel nga dumakkel mairaman tayo pay iti dagiti sabsabali nga tattao nga pangibigayan tayo iti kinaimbag ni Apo Dios iti naramid na iti panagbiag tayo madaydayaw ti Apo. Isu nga saan tayo nga laeng-laengan dagiti babasit nga banbanag dagiti dadakkel nga banbanag ket nang rugida iti basit. Ket dayta nga basit no agtultuloy tayo agpamati agtultuloy tayo nga makipagna iti biag ni Kristo. Dumakkel nga dumakkel iti espiritu tayo, dumakkel nga dumakkel iti pamati tayo ingganang datayo ket agbalin tayo nga nananay nga mangibingbingay iti sasao ni Apo Dios madaydayaw ti Apo. Patpatgek nga kakabsat ken gagayem. Daytoy teksto tayo manipod iti Isaiah chapter 43 verse 19. Ket saan laeng para kadagiti Israelita manipod iti daan nga tulag no diket pakairamanan tayo pay nga namati ken nangawat ken Apo tayo nga Jesucristo iti agdama nga henerasyon. Palubusan tayo dagiti banbanag nga nakasaktan tayo. Dagiti banbanag nga saan nga naimbag nga napasamak kada tayo ket talikudan tayo nga mamingpinsan ket arakupan tayo kuma ti baro nga biag nga ijidjaya ni Apo Jesus. Agtalik tayo kuma nga nananay iti Dios nga garamid iti dalan uray awanen ti mabalin nga pagnaan. Ket namnamaen tayo nga iti panagbalbaliw iti panagbiag tayo ket masukatan iti presko ken nasinaw pay nga panagbiag madaydayaw ti Apo. Nailangitan nga Dios amami nga nasantuan. Nalpas manen nga naikasaba dagiti sasaong. Sapay lang kuma o Dios nga itinabit lang nga gundaway dagiti nga sasaong ket may mula ko mga naimbag kadagiti puspuso ken panpanunot kadagiti amin nga nakigimong iti daytoy nga kanito. Agbalin kuma o Dios dagitoy nga mangpatibker, manginspirar iti panagtultuloy mi Apo nga agbiag ken nagdaydayaw ken ka. O Dios amami nga nasantuan, no daman dagiti kakabsat nga agsagsagabay iti saksakit ita nga katato. Dagiti anyaman nga sumangsango iti pagkasapulan anyaman nga problema. O Dios amami nga nasantuan idatag mi ken kay iti daytoy nga kanito. Right here, right now, in this place, in the name of Jesus, we claim victory upon victory. Oh Lord, hallelujah, in the name of Jesus. Healing upon healing in the name of Jesus, Apo. I-declare mi Apo tinapatag unay nga nagan mo, tinagan nga katatanukan nga mangagas kadagiti amin nga saksakit. O Dios amami nga nasantuan awan imposible ken ka. O Dios sagidam dagiti amin nga daan iti problema ken parikot iti panagbiag. Isabot mo dagiti kasapulan mi tinaldaw-aldaw. Kararak kumet o Dios dagiti amin nga empleyado ti daytoy nga radio station nga sika Apo ti mangpennek kadakwada kadagiti amin nga kasapulan da. Tarabayen mi dati biag dat taldaw-aldaw. I-extend mo kadagiti amin nga paset iti pamilya ken gagayem da. Or stamat o Dios dagiti nakinkuko iti daytoy istasyon. Sika nagtultuloy nga mangbendisyon kadakwada. Kataramidem daytoy istasyon Apo nga pagayusan iti sasaom nga mangted iti bendisyon. O Diyos, ikararag kumat amin, oray pa'y naging sumarsarunong aramid mi nga panagdaydaya o kadagiti churches mi, O Lord. Sika po tagtignay, makikadda kada kami, babang Espiritu Santo, agtimag ka, mangsagid ka, Apo, kadagiti amin, nga anak mo, agpamati, ka nagtalagken ka. O Lord, ikomit ko amin ken ka, kukwam amin ti gloria, dayaw kan panagyaman, itinagan mo Isus nga po mi. Amen. When patpatgek nga kakabsat ken gagayem kayat kayo nga awisen kadagiti sumarsaranupay nga radio broadcast every Sunday ti oras na ket 7 to 7:15 every Sunday dayta ti gayem ken kabsat yo pumakpakada manen Brother Eli Villanueva. May God bless us all.